chiudi gli occhi se non li è ancora chiusi chiudi i tuoi bei occhi e io penso proprio penso proprio si aggiunga l'ora di passare le luci ci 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 e augurarti augurare a te a te a te una buona buona buonanotte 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 soñitoro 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 buonanotte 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 buon nuit buon nuit buon nuit buon nuit buon nuit e te show yore goutena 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 le canoche le canoche buon day i piccoli pasticcini altrimenti c'è un bacione che li spera penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio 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 si è aggiunta l'ora di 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 abbassar le luci e augurarvi augurati augurare a te a te a te una buona buona notte sonidor sonidor good good night sweet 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 buenas noches buenas noches dulces sueños buona notte buona notte buona notte buona notte buona notte piccoli cristalli edibili un bacione che li spera che li spera ricordati che sei speciale ricordati che ti meriti la vita che desideri ricordati che sei amata ricordati che sei una persona stupenda ti voglio bene ti mando un bacio buonanotte buon riposo buon riposo buonanotte buonanotte buon riposo e augurarvi augurarti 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 augurare a te a te a te mio pasticcino mio pasticcino dorato una buona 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 buonanotte buonanotte su ne su ne你的 gerni conceal buonanotte buonanotte Doveve gli sogni Doveve gli sogni Buona nitra Buona nitra Mi deve fare Good night Buongiorno vanno dei piccoli pasticcini a 6 colori vi mando un bacione, un abbraccio fortissimo che li spera? io penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio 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 si aggiunta l'ora di di abbassare le luci e augurarti augurare a te a te a te a te a te il mio pasticcino buono buona buona buonanotte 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 sognitor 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 good night sweet sweet dreams good night sweet sweet dreams buenas noches buenas noches dulces sueños buenas noches dulces sueños buon noches buon noches buon noches buon noches primi piccoli pasticcini al caffè un bacione suψ mic suintérieur sup 하나 quack kino quack kino quack pensi proprio ma pensi proprio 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 sia giunto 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 l'ora di a razzare le luci gi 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 e augurarti augurarti augurare augurare Sogni d'amor Good night Good night Good night Sweet dreams Bonas notches Dulce sveini Dulce sveini Bonne Bonne Vede Joya Good night Leca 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 Guardate i piccoli pasticci e il pollo taraki un bacione che rispera e io penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio ma penso proprio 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 sia tronda l'ora e a passare a passare e le luci luci e augurarte augurarte augurare a te a te a te una buona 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 notte sogni, sogni d'oro good night good night sweet dreams buenas nottes buenas nottes dulces sueños buona notte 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 ai miei piccoli pasticcini e il caramello salato buono un bacione che li spera penso proprio sia giunta l'ora di a passare le luci e augurarmi augurarti augurare a te a te a te una buona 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 notte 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 sogni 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 dora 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 Vodka con questo. Good night. Good night. Sweet dreams. Buona snort. Buon night. Dulces sueños. Dulces sueños. Dulces sueños. Buon nuit. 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 sì buono snorso buono snorso delle sue snorso delle sue snorso buono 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 vedere buona notte, gioia e rea buonanotte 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 che l'espero io penso proprio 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 gioia giunto allora e per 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 un po' un po' un po' e un po' di messi, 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 un po' di mess tutto il sogno buone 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 vedi show you a sempre buone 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 piccoli pasticcini un cranello di nozzone un bacione che li spero io penso proprio penso proprio penso proprio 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 sia giunta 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 allora a passare le luci e augurarvi, augurarvi augurare a te, a te, a te una buona, buona notte spero di aver rosato i denti sognito oro good night sweet dreams buenas noches dulces sueños bon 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 nuit vete joya rêve good night le canostre fanno dei piccoli pasticcini al pistacchio un bacione che li spera e io penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio penso proprio se ha chuntato un bacione in un bacione un bacione pan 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 bonica buonanotte, sogni, sogni, sogni e doro sogni, sogni, sogni e doro sogni, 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 sogni buonanotte, sogni, sogni, sogni buonanotte, buonanotte e dei gioiei buonanotte buonanotte, le canoche le canoche le pasticini, non manco un bacione mi voglio bene grazie di tutto che le spera io penso proprio penso proprio sia giunta giunta allora di di abbassare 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 le luci e augurarvi una buona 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 buonanotte scrivi nei commenti qual è il tuo frutto preferito per farmi capire che sei arrivato fin qui buonanotte buonanotte sogni, sogni, sogni buonanotte di platino di diamanti buonanotte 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 sweet dreams buona buonanotte Buenas noches Ispaniolo, Buenas noches, Buenas noches Tutti se sueñez, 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 Huh.. 거미not in tedesco, Redmay, Redmay Lega Noche, non so che lingua è, non lo so, mi scusate, Lega Noche, pensa comunque dell'est Europa, non lo sono sicurissima Buonanotte ai miei piccoli pasticcini campioni di questo video, congratulazioni Un bacione che li spera, congratulazioni Io, pensi proprio ma pensando vabbè, vabbè, vabbè se aggiunta l'ora a passar de l'ora e augurare augurarti augurare a te a te a te una buona buona notte buona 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 notte ogni giorno good nite sweet dreams Buona Buona notte tun Buon sessunio, buon lunedì, venne, gioia, gioia te, che te è nata, non le canoste, buonanotte ai miei piccoli, tirami su un bacione non le spero, io penso proprio, penso proprio, penso proprio, ma penso proprio, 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 proprio se aggiunta l'ora di avanzare le luci e augurare, augurare a te, a te, a te, a te, buona, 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 buona notte, buona, buona notte sonese notte sonese notte Buenas noches Buenas noches Dulce sueños Buon nuit Buon nuit Buon nuit Buon nuit Buon nuit Buon nuit My little pastiche Alle nozzone Un bazzone Buon nuit Buon nuit Buon nuit Buon nuit De la propria Si aggiunta l'ora a a passar le luci e augurarti augurare a te a te una buona buonanotte sogni d'oro sogni d'oro good night sweet dreams buenas noches dulce sueños bon rui bon rui bon rui vete show your hair bueno de perfectini bon rui qu'elle espera si